memperebutkan satu tempat di babak final. Pertandingan malam ini akan saling berhadapan. Tanah Tinggi melawan Anarchy FC. Tanah Tinggi menurunkan pemain sebagai berikut: Gil dengan nomor punggung 14, Jerry sebagai kapten dengan nomor punggung 5, Salmo dengan nomor punggung 11, Ishak dengan nomor punggung 6, Gibran dengan nomor punggung 12, Seka dengan nomor punggung 20, Evan dengan nomor punggung 17. Anarchy FC menurunkan pemain sebagai berikut: Ilo sebagai kapten dengan nomor punggung 82, Owen dengan nomor punggung 11, Iki dengan nomor punggung 19, Eki dengan nomor punggung 99, Evan dengan nomor punggung 10, Rizwan dengan nomor punggung 14, dan Yaken dengan nomor punggung 17. Wasit yang memimpin pertandingan di malam hari ini, Bung Ojek. Linesman 1, Bung Edo, dan linesman 2, Bung Endi. Selamat bertanding dan junjung tinggi sportivitas. Salam olahraga. Semangat, hei. Awas tangan, awas tangan. Awas kaki, awas kaki. Turun. Lebih tenang, lebih tenang. Oh, dekat, eh. Milim. Yang kalah. Coba, coba, siap, yang dua. Coba, coba. Tinggal jauh, jauh, jauh. Atas. Atas, iya. Main, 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 main. Hei. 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 Oke. Sini, Sai. Aduh. Ah, ini. Coba. Gol! Gol pertama dari tim Bele, Bele, tiga. Dison dengan nomor punggung 12, skor Bulukumba Gading 1-0. Tambah satu lai. Tambah, tambah. Buang sa. Ya. Dua tu, eh. Oh, defend. Tahan, tahan, tahan. Tambah. Tambah, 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 tambah. Pas. Tenang, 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 tenang saja, tenang. Eh, jang tatutup, eh, tabuka. Buang, buang. Buang saja. Ini belakang, belakang, belakang. Belakang nih. Pas tuh. Ya. Satu kali. Ih. Eh, itu tuh. Ipe, Ipe. Siap, siap, siap. Pegang. Satu muka nih, satu muka nih. Belakang. Tenang saja. Ya, tuh. Paham. Belakang, belakang. Nah, gitu, gitu, gitu. Mana nih? Ke lapangan. Oh, Jaruti. Angka. Langsung buang sa. Ayo, coba, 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 coba. Ih, aduh. Pasti. Rapat, rapat dia, rapat. Langsung. Hei, hei. Bisa. Bagus sih. Dapat. Langsung buka. Belakang. Isak belakang orang. Tenang saja, main saja. Itu bae-bae. Lem akang tuh. Lem tali sepatu tuh. Coba. Itu, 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 dapat, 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 dapat. Kuat. Pegang. Pegang. Pas tuh. Bola kuat ada kan? Ikut. Langsung. Langsung tatempe. Geri sana. Bola dalam, bola dalam. Belakang. Isak belakang. Kiri. King. Kiri pake. Apa? Boom. Bagus. Wasit, terjadi pergantian pemain dari tim Anansi. Keluar Ezi nomor punggung 9, masuk Rizwan nomor punggung 14. Pas tuh. Batul, saya lari tadi. Coba, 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 coba. Buang. Satu lai ni. Lia orang blakang. Iya. Pegang, press, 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 press. Press, Isak, press, press. Nah, itu. Kiri, kiri, kiri. Tiga itu, tiga. Tiga, tiga, tiga. Balik. Sama sudah. Dua tuh, kamu dua. Kan sana, Ti. Itu. Itu tarus. Iya. Bale. Bale, bale. Itu jam 8 tuh. Si bapak mainnya, no? Iyo. Datang, deh. Temannya, no? Di belakang. Long, long. Abis. Santai. Aman. Rapat dia. Kaluar, Pen. Isa kaluar. Bale. Tambah. Dia dua di sini. Ya. Jadi, mau dia terus dia, dia tinggal di katong di belakang. Hei! Jauh, Fal, wani. Au. Bangun. Santai. Pegang, pegang, pegang. Dia pegang. Pegang, pegang. Pegang belakang. Naik, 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 naik. Keluar, keluar, keluar. Naik, naik. Rapat, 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 rapat. Awas, eh. Berani. Ya, bagus. Yuli. Oen, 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 oen. Awas belakang. Jang balik ke belakang. Buka. Pegang. Pegang, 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 pegang. Aman, aman. Habis dia punya, habis terus. Dapat, dapat. Ada tuh, ada. Ih, bisa. Bisa, hati-hati. Jang main Salmon ni. Jang bale ka blakang bagitu. Buka saja. Ada tuh, ada. Coba, coba, press ini. Langsung kejar saja. Pegang blakang, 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 blakang. Isak. Ya, langsung tuh. Dapat pas. Ih, ada tuh. Bale sa. Salah. Weh, Bapak, eh. Fokus, fokus, jang tiga-tiga itu fokus. Muka su abis. Demikian babak pertama antara Benteng Tinggi dengan MRC dengan skor sementara 1-0 yang diunggulkan oleh Benteng Tinggi. Iya. Lagi, lagi. Jalan. Lama. Turut. Pegang, pegang. Press, press. Jangan lewat. Ambil tanah tinggi bola, tanah tinggi. Tambah bae, jang pecahkan jatuh. Sudah, sudah, tambah gini. Oi. Ah, sudah. Terus ini, coba apa ni? Jangan ganti ni. Bang, bang. Pasang, pasang ini. Kan. Bagus, bagus. Lia, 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 lia. Pegang, hei. Pegang tarus, pegang tarus. Woi. Woi, screen, screen. Bale. Jatuh main bataria, eh. Eh, dua. Jaga, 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 jaga. Bale muka, bale muka. Ya. Cepa, maju, cepa. Awas, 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 awas. Dia. Ambil balik ini. Jalan. Terus. Terus. Bisa ganggu. Kecil itu buang-buang, kan? Sabar, perhatikan. Woi. Dua. Coba, coba. Ambil tangan tinggi bola, tangan tinggi bola. Sabar, tidak. Cepat. Yo, baru salah, baru salah. Bagus. Press, press. Bisa, Kiko. Aman bola. Ya, Zung. Tanang angin itu. Langsung. Pang. Press. Bisa. Press, press. Press. Langsung. Bantu. Ya, ya. Bola kawan, bola kawan. Saya pindah posisi. Pindah posisi sana. Ambil screen. Hei. Kena saja main. Ya, pelan. Atas sana. Mun, di sana. Mun, langsung pan, Mun. Fokus, fokus, fokus. Jaga dia, siapa tanggung? Iya, garis. Iya, Ti. Lari. Terjadi pergantian pemain dari Anarsi, keluar Evan nomor punggung 10, masuk Yake nomor punggung 17. Mana? Alis? Jalan. Coba. Cepat, cepat. Ya, langsung. Ih. Untung bae Tuhan memberkati. Gili. Tenang sa. Tenang, ade. Au. Ini kalau Gary ikut, yang satu bisa keluar. Gary fokus, Gary fokus. Hah? Langsung mana? Tinggal bale, tinggal bale. Bale, bale, bale. Bale. Press. Dia orang. Hei. Gil. Santai. Aduh. Gary mundur. Gary mundur. Ya. Ada. Au. Enggak apa itu? Ya, pas. Bagus. Main dia. Oh. Terlalu banyak. Adi. Is, jang diving lai. Isak, Isak, jaga mulu. Salmon bantu Gary. Jalan, jalan. Jangan apa. Wih. Terima kasih. Bale, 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 bale. Weh, main tenang saja. Giri. Sudah, tenang, tenang. Jadi orang, eh. Hei. Langsung, ya. Coba, coba. Ayo, oh, coba boleh. Gantung bawah saja. Ya. Gary, jang talalu maju, eh. Gary, jang talalu maju. Gary, jang talalu maju. Salmon tang, Salmon tang, sa. Ai. Wah, hidup masih. Hidup. Main lebih tenang. Bisa, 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 bisa. Sampai habis, sama sampai habis. Isak, jangan lah. Lari, ya. Tutu mati, tutu mati, tutu mati, tutu mati, tutu mati. Tutu mati. Awas belakang. Mon kiri tu, kiri, kiri. Hei, siapa? Bagus, bagus. Press, press, dia, dia. Press. Press. Gary. Bola su kaluar. Bola su kaluar. Oh. Tiang, tiang, tiang. Tiang, tiang. Kanan. Seng maso! Gol pertama dari Anarki. Balas. Gary. Gary, lebe tenang lai. Tenang, tenang. Ya. Coba bale, coba. Wow. Tenang, Jil, tenang, tenang. Pas tu. Tidak. Giri, tenang, ah. Bermain tenang saja. Bolom, eh. Pelan-pelan, pelan-pelan. Bang, langsung. Gol! Isak, e. Isak, e. Gary lebe tenang lai. Tenang, tenang, tenang. Jil. Gary, fokus. Perhatian kepada para penonton untuk tidak masuk dalam lapangan. Siap, siap, siap. Langsung masuk. Tahan, tahan, tahan. Tambah. Is. Ada persoalan. Tahan, tahan, tahan. Ya, bola, turun, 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 turun. Mundur. Mundur, Garut, Garut, mundur, eh. Ada tu, ada. Ya. Press, press. Mundur. Santai, Isak. Isak, tahan sa. Tenang, tenang. Dapa, dapa. Ya. Sudah, baru masuk. Ada wasit. Ada tu, ya. Press. Ayo balas. Langsung, ya. Ada tu, ada. Baik, baik, ya. Pegang. Sepa dia, Sepa. Sepa dia. Kas kaluar dari kotak. Eh, kosong deh. Tangan. Lama. Langsung buang. Ya. Berani shoot, weh. Berani shoot. Rapat. Ya. Naik, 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 naik. Gantung satu, satu gantung satu. Cek, Thomas. Press, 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 press. Bale, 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 bale. Iko, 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 iko. Kamu mundur, kamu. Iko, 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 iko. Rapat. Datang, ya. Gol ketiga dari Banasinggi, Samuel dengan nomor punggung 11, skor berubah menjadi 3-1. Tenang. Yang boleh dulu di bawah. Terjadi pergantian pemain. Dari Tanah Tinggi keluar Sevan nomor punggung 20, masuk Evan nomor punggung 17. Siapa lari? Oke. Ya, sorang Evan. Ya. Kamu pake otak. Weh, weh, orang, orang. Jalan saja. Langsung. Mundur. Langsung, ya. Coba saya punya. Ini dah. Tambah. Hidup wasit. Jangan, jangan, bisa. Tahan, tahan, tahan. Tahan saja, tahan. Atur, atur. Ayo, Teh. Minta bola nih. Minta bola. Ya. Evan, lia orang. Evan lari kuat bale, usaha. Usaha. Semangat. Evan orang. Belakang sini. Ada tiga. oleh Tanah Tinggi. Selamat kepada Tanah Tinggi untuk menuju ke babak final.